حبايبي لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد معايا، غادي تكون واحد الفيديو اللي كما وعدتكم غتكون ميك اب ديال شيئين. دونك او فور ا ميزور ديال لي كوموند اللي كنت كنديرهم ديال لي فيتمون لي اول اللي كنت صورت لكم ديال شيئين، كانت كل مره كناخذ اون بارتي ديال الميك اب، بقيت كناخذ بشويه بشويه تلقيت راسي خديت هاد لا كونتيتي هادي كما كتشوفوا. خديت هاد الكولي كامل. فاش جيت وجمعت كاع لي برودوي اللي خديت من شيئين قلت مع راسي واو جي الوسيني، لقيت راسي واخده هادشي كله كنقول ما رديش البال اون فيت. دونك بلا ما نطول عليكم، الا بغيتو تعرفوا لي برودوي اللي شريت بقاو معايا. خديت هاد لا كونتيتي هادي كلها ديال الميك اب. اي وي هاد لا كونتيتي كلها ديال شيغلا. دونك اول حاجه غنبداو بها غناخذ داكشي، ما درتش واحد الترتيب معين، جو بروندو فور ا ميزور ونقول لكم شنو خديت. اول حاجه هو هاد لو كيت ديال هاد لي كلوس هادو، كنت وريته لكم في واحد لا فيديو اخرى كنت درت ديال شيئين، غنخلي لكم لو لين في لا بار دانفو الا بغيتو تشوفوها. دونك فيها 3 ميني روج ا ليفر مات، واحد في النيود، واحد في الروج، واحد في الغوز، دونك لي بازيك. ثاني حاجه اللي خديت هي هاد لو كيت ديال لي بينسو. دونك هاد لو كيت ديال لي بينسو فرانشمون لو توشي ديالهم تري دو، فيه دي بينسو بور الماكياج ديال لي زيو، وفيه دي بينسو ديال تو سكي فون دو تان فار بوبيير. دونك هي ان كيت كومبلي. لو ديكور ديالو جاي مزيود بحال هكا، فيه هاد لي بتي بوين في الغوز. فرانشمون سي ترو مينيون. انا عندي كنت وريت لكم في لا فيديو ميك اب اللي كنت خديت واحد لو كيت ديال زويفا، هادو خديتهم باسكو كوم جو زي دي غادي نحددلو في الجيف اواي. دونك هو هاد لو كيت غادي يكون ان شاء الله في الجيف اواي. تاني حاجه كما كتعرفوا من الاساسيات ديال الميك اب هما لي باليت بور لي زيو. دونك j'en ai commandé plusieurs. ها هما كيفاش كيوصلوا. دونك كومونديت هادو. بعد اول حاجه اللي بغيت نقولها هو الباكاجين. كيصيفطوا لا باليت مسدوده بحال هكا، انا هنا قطعتهم بالسكوتش باش نحلهم، يعني فرانشمون كتوصل لا باليت كتوصل مسدوده، يا اوكان بروبليم. دونك كومونديت هادو اللي كان خرج هادي في الصيف، جو بونس كانت خرجت هاد لا كوليكسيون هادي. كومونديت منهم 3 كما كتشوفوا ها هما. من بعد بيان سور غندير لكم لي سواتش. هادي ديال بريز باليت، فيها لي كولور ان بو باستيل، وهادي جو بونس سي اون دوزيام نو جو بونسي سيتي اون دوزيام بيتش سانسيت. هادي سي لا ديزير باليت. فوالا هادو صراحه زعما باش نقول لكم كنت او فور ا ميزور كنكوموندي، مبقيتش عاقله وحده فيهم جو لي كوموندي اون دوبل باش نحطها حتى هي في الجيف اواي. دونك ها هما اللي خديت 3. و فرانشمون لومبالاج جو دي كتوصل، يعني لا باليت سوي سور ما غتهرس، ما غيوقع ليها حتى شي حاجه. كاين عاوتاني جو بونس هادو حتى هما ان دوزيام تيب دامبالاج، هادو في لي ساك دو بول. فوالا ها هو كيكونوا مسدودين. هادي سي لا دوبل امبالاج ميم. هادي سي لا بلوسوم، هادي سي كولور ان بتي بو سيريز. ها هي. وهذه جو بونس هي هذه اللي خديتها ان دوبل اكزاكتومون، سي لا بلوسوم هي اللي خديتها. علاش خديتها ان دوبل؟ باسكو فيها بزاف ديال لي بوسيبيليتي ديال لي توتو ميك اب. دونك انا قلت الا كنت غادي نحطها في الجيف اواي سا سري بيان لا بيرسون انها تكون عندها بزاف لي بوسيبيليتي في لا باليت، باش ما تبقاش غير في النيود ولا في لي كولور باستيل، باسكو ما كيعطيوش بزاف ديال لي زوبسيون. الوغ فوالا دونك غادي نحلهم من بعد وحده بوحده ونوريكم لي سواتش ديالهم. باي ذا واي بعدا
j'ai fait la vidéo, j'ai mis juste le fond de teint. C'est fait exprès de ne pas me maquiller, justement pour utiliser les produits les khadis min Shein. C'était la petite parenthèse. Donc, les palettes les khadis. Deuxième type, les palettes l'emballage, regardez, c'est tellement simple à ouvrir. Et c'est là, alors les couleurs, les ferras, je ne me rappelle plus. Je vais essayer de faire ça. Alors là, je pense que c'est la colorée. On va l'ouvrir tout de suite, hein, on va pas attendre. Ouais, c'est celle-là. Voilà, Hadia, la meilleure palette pour moi, les couleurs magnifiques. C'est pas parce que fait des possibilités, mais fait donc les couleurs un peu joyeuses, un peu qui sortent de l'ordinaire. Donc je pourrais absolument نجربها. Donc هذه هي اللي غادي ندير بها tuto make-up. Autre palette, donc كما قلت لكم راه ما غنحلهمش كاملين، ما غنستعملهمش كاملين، غادي نخلي على limite voilà, soit je fais en fonction de ce que je choisis, soit je fais un sondage via Instagram et vous me dites lesquels que vous voulez que ça soit en giveaway. C'est une possibilité. Donc, franchement, l'emballage, il n'y a rien à dire, rien envier les meilleures marques. Donc, je vais voir. يمكن حيت باقا عندهم البلاستيك هنا فيها نقدر هذه ما نحلهاش. دونك je vais voir directement في la commande ديالي وغندير لكم la photo. نخليها لكم quelque part في la vidéo. Donc voilà. Après هاد la palette هادي ديال toujours chez Gla bien sûr, سميتها Focalure, فيها 18 fards. كتفكر شويه, ça nous rappelle un petit peu les palettes ديال Huda Beauty, le nombre de fards ou la forme ديالها. هادي elles sont un peu plus chères que les autres, mais فيها les couleurs qui sont vraiment sympas. Pour les yeux, je dirais هادو les basiques ديال les palettes ديال des yeux, moi je trouve personnellement. Emballage vraiment très bien emballé. Voilà, et j'ai haka l'écriture en œuf doré. Alors miroir ou pas miroir, ça franchement je sais pas. Et ben super. Il y a le miroir ديالها حتى هي, les fards هما très joli. Je vais faire les swatchs ديالهم كاملين. Ou les noms c'est assez rigolo quand même. Dubaï, Ruby, Goldmine, Rose Gold, sympa. Voilà. Kim qui diront les fards ديال pareil, toutes les grandes marques qui diront des petits noms chaque phare. Donc c'est assez sympathique. Pour la suite, j'ai hésité vraiment entre les rouges à lèvres ou les blushs. Donc ma foi, je vais commencer par les rouges à lèvres parce que Brit un rouge à lèvres, le tester. C'est parti pour les rouges à lèvres. Alors, dites voilà, et c'est pas fini. خديت هادو كاملين غادي نوريهم لكم واحد بواحد. هاد لا كوليكسيون كانت خرجت في الصيف. خديت منها جوج, واحد نيود اللي سميتو نيكد comme le nom l'indique, et واحد اللي سميتو killer, un tueur. Donc on va voir. Le nude هو هذا, ندير لكم le swatch. ديالو donc ها هو. Vraiment c'est genre de couleur pêche claire, mais très très clair. Le deuxième qui m'a cliqué comme Houahada, le killer. Donc lui, franchement, j'ai envie de le tester. Et vraiment, waouh, c'est un genre de marron foncé métallique. Donc franchement, les métalliques, on aime ou on n'aime pas, mais la pub dialo عجبني بزاف, ou le design ديالهم c'est trop cute. فيهم هاد les dessins هادو un peu indien, oriental, c'est trop mimi. Donc pour le swatch, ouais, attends. Je vais mettre juste un petit peu.
Et donc, je vais essayer de le mettre. Donc, voilà, ها هو porté. قربت la vidéo باش يبان لكم. Voyez le reflet des lumières quand c'est métallique, c'est fait exprès. Après, comme je vous ai dit, on aime ou on n'aime pas. Le métallique, qui n'est donc la couleur, elle est pas mal. Mais à vrai dire, déjà واحد حاجه اللي ما عجبتنيش فيهم واحد la texture, je sais pas, فيهم واحد déjà واحد le goût bizarre. C'est pas qu'on les mange, mais si ça touche un peu, ما فيهمش شي ريحه زوينه. Donc ça me rappelle un petit peu le make-up ديال Primark. تاهما في هاد لي مات تاهما عندهم la même chose. Donc voilà. Après pour la tenue, من هنا peut-être la fin de la vidéo si je le garde, je vous dirai la tenue واش كيشد مزيان ولا لا. C'est censé être un rouge à lèvres mat, normalement morceau يبقى. Donc je vous dirai après. خديت aussi هاد les deux mat aussi. Ben, comme je dis, ma foi, elle a ما كتبان في la couleur تاهما métallique. Je sais pas, wesh, je swatch là. Donc si je dois en laisser pour le giveaway, parce que ma خديتش منهم double. Donc هذا جاي في je dirais rouge cerise وهذا orange. Donc les deux sont métalliques. خديت aussi هاد les deux gloss هادو, ils sont tellement géniaux. je sais pas واش كنتو شفتو كانت خرجت la dernière collection ديال les gloss ديال سيفورا, هادوك les gloss brillants. كنت شفت هادو عند شيئين وخديت بحالهم. Donc j'ai enlevé هذاك le rouge à lèvres mat parce que je voulais tester هاد les gloss معاكم. voyez déjà هذا عاد الفيولي فيه des بحال des points qui scintillent franchement. وفيه هاد الخطوطه هكا دي كروا, سي تري جولي. وهذا voilà pareil mais couleur corail. Donc غادي نجربو لكم. Le swatch je vais pas le faire parce que comme c'est visqueux ça va plus me يوسخ ليا اليديا, donc je vais le tester directement. Voyez comme c'est génial, franchement. Je sais pas vous, mais Anna, je trouve ça top. Regardez la lumière, ça capte vraiment la lumière هاد الجلوس هذا. والريحه ديالو magnifique, vraiment. واحد الريحه فيهم بحال الشوينغوم, بحال داك المسكه ديال بوبالو اللي في المغرب. فريمون الريحه ديالو زوينه. لو دوزيام ها هو نجربو لكم. باغي الريحه فنيونه. Voilà, هذا il est moins pigmenté que le premier. ما فيش ديك la couleur violette بزاف, donc à la limite نقدروا نديرو فوق من un rouge à lèvres, mais vraiment vous voyez ça capte la lumière, c'est magnifique. Donc هاد les gloss vraiment je vous les recommande vivement, ils sont top. Voilà. La suite il y a les rouges à lèvres. Donc là c'est vraiment des rouges à lèvres proprement dit, c'est pas des liquides, c'est des rouges à lèvres. Non, j'en ai pris que 3. هاد 3 هادو. Donc واحد في la couleur rose, واحد في bordeaux وواحد في الروج vif. هذا سميتو هوليوود, هذا rose tout court وهذا ruby red. Donc je vais vous faire le swatch. نبداو بهذا ruby red, c'est rouge rubis, vraiment l'emballage, hein, j'ai dû déchirer le truc, c'est bien emballé. Et là, waouh, regardez, regardez-moi cet emballage, magnifique, en métal. Et hop, je pense pour... Ah non, il y a le truc là qu'on pousse là, et là on le tire. C'est pas de la bombe ça. Ah voilà, la couleur elle est vraiment très jolie.
ماشي حمر وماشي je dirais voilà bordeaux. Donc à voir. Le swatch il est là. La couleur elle est juste sublime. وبالنسبة voilà la pose هي très agréable. Limite il glisse tout seul, voilà. الطيب vraiment ماشي شي حد اللي ناشف. Et la couleur voilà mat ماشي brillante. Vous voyez, très jolie. Mais vraiment هذا ديال l'emballage je suis épatée. Vous voyez là, hop on appuie كيخرج كنجرو c'est trop cute. Le deuxième rouge à lèvres mat هو pareil. عندكم هنا la couleur, on appuie et hop ça descend. ها هو mat. Donc le swatch هو هذا voilà. Voilà la couleur. Ah, franchement c'est un genre de vieux rose très joli. Et le dernier هو هذا ديال Hollywood. Donc franchement la couleur ça في le mannequin c'était joli. On va voir, regardez l'emballage. Ouais. Je pense que c'est aimanté, voilà. Vraiment ils ont mis franchement pour des rouges à lèvres Shein. Ah, il y a la couleur. Donc là je vais le mettre ici. Waouh, franchement, si vous voyez, c'est celui-là. La couleur, elle est très très jolie. C'est genre de rouge, mais dès les années, je sais pas, 60, le rouge, les raté. Donc le rouge, les raté, je fais le long de la carfassi. Voilà. Franchement la texture elle est vraiment agréable. ما كنحش به شي حاجه اللي حرشه ولا فريمون سي فريمون ليس. ما فيهش شي ريحه contrairement les gloss هما اللي فيهم ريحه زوينه. Et puis le packaging c'est une tuerie quoi. Franchement زعما pour هذا c'est comme je vous ai dit le numéro 201 وسميتو هوليوود. إذا بغيتو تقلبوا عليه في لو سيت ديال شي. De toute façon انا غنخلي لكم لي ليان في لا بار دانفو اللي الا كنتو محتاجين دي ريفيرونس تلقاهم ديريكت. ندوزو دابا لي بلوش اللي خديت. دونك خديت 6 ديال لي بلوش مي بون با د بانيك ماشي كلهم ليا كاين اللي خديت اون دوبل. دونك نوتامون هاد لي بلوش هادو غادي نحل واحد ونخلي واحد اللي غنوريكم وغتعرفوا نتوما راسكم بلا ما نقول لكم. دونك هذا اللي كنت ديجا حليت سي couleur smoked rose. Donc je vois pas le rose. هكا كيجيو وهكا كيجيو. فرانشمون هاد الاشكال هادو واش ما كيفكروكمش بواحد لا مارك؟ اي وي دايرين كيشبه شويه الميك اب ديال فانتي بيوتي في هذا لو ديزاين هذا وفي لا كولور نيت. دونك هوب كاين فيه chose qui est agréable petit miroir وهذا moi je dirais plus à tel marron. Voilà. Donc pour le tester de suite je vais prendre mon pinceau à blush. On va voir, comme je vous ai dit انا ما درت لا حطيت غير الفون دو تان pour tester avec vous. Waouh. Qu'est-ce que j'ai fait? Donc voilà pour la pigmentation donc lié. Je vais aller doucement بالجهه الاخرى. واو franchement يعني فاش تاخدوه je vais essayer de نحيد هادشي هذا مي فاش تاخدوه فريمون شويه شويه راه كافينا. نتوما حداكم درت دابا مي فريمون واو سي ليميت tellement c'est foncé نقدروا نستعملو كوم برونزور.
franchement. دونك فوالا انا غنمشي نقاد هاد الفضيحه هادي وغادي نرجع لكم. Me voilà de retour, j'ai essayé de rattraper comme j'ai pu, نقصت شويه داكشي mais vraiment alors là je suis épatée, la pigmentation c'est elle est là, ما نقدرش نقول شي حاجه اخرى. donc les autres swatchs je vais essayer d'y aller mollo. donc خديت هذا مش sais pas واش كيبان فوالا لا c'est mieux. Couleur 203 et Honey Milk Tea. C'est un genre de corail pâle. Voilà, c'est ce que je peux dire. Je pense mardi نحلو. Je vais le laisser حتى هو نخليه هكا فيه بالبلاستيك ديالو نخليه كاريمون الجيف هذا اللي غادي خديت منه جوج. C'est la couleur 204 Roman Holiday. Donc voilà, نحط وحده هنا وهذه غنحلها pour vous montrer. Donc là, du coup, je pense que le swatch ça va être avec les doigts, hein. On va éviter de refaire le même carnage. Mais franchement, déjà pour le prix qu'on paye, il y a le miroir et la pigmentation. Donc franchement, je suis agréablement surprise par le make-up de Shein. Il n'y a rien à dire, ça n'a rien à envier les autres marques qu'on paye extrêmement cher. Donc voilà, même l'emballage me casse facilement. Ça aussi un bon point. Enfin, je sais pas si c'est un bon point ou un mauvais point, mais بالنسبة لي شحال اللي كنكومونديها اللي كتجي من لاشين je préfère انها تكون bien emballée. Au moins je suis sûre انها جاتني نيشان direct. Voilà, hop, pareil. Et voilà, toujours le petit losange fait des reflets de voix. Voilà, le miroir à il y a de la protection pour protéger le produit ou la protection du miroir. Attendez, on va faire ça. C'est pas trop satisfaisant ça. Yeah. Donc voilà, le swatch, on va faire hop. Voilà, ça... Et ce qui est bien, enfin, la lumière, ça reflète un petit peu la lumière. Il y a un peu de highlight. Je vais essayer de swatcher ici la main. Hop. Voilà. Vous voyez là? C'est vraiment rose Barbie, je dirais. Très joli. Donc voilà. بالنسبه لهاد لي بلوش هادو كاين وحدين اللي جو بونس سيتي دي بلوش لي ميلونجي. خديت واحد النوع عاوتاني اخر من لي بلوش، خديت منه جوج. سي لو ميم لو نيميرو 4 اي كوريوزيتي. الى عقلين في عيني هو واحد لو بلوش اللي فيه دو ديغرادي، اللي فيه ان ميلونج ديال لي كولور. دونك اون فا ديكوفرير سا تو دو سويت. نحلو alors voilà, il se présente comme ceci. Hop. Voilà, tu vois, fait un miroir, c'est ce qui est bien. Je pense qu'il va aller comme le dégradé des couleurs, fait du rose et les cœurs à l'intérieur ils sont corail. Donc هذا كيبان ليا il est un peu léger, c'est rose pâle, donc à la limite هذا نقدر نجربو. Alors je reprends mon pinceau. Voilà. Et on va voir ce que ça fait. Ça va. Franchement, on peut y aller sans avoir peur. حاجه وحده اللي نسيت ما قلت لكم هما les quantités. Je vais regarder ça et je vous dis. Voilà, vous voyez qui fait un peu de highlight. Donc c'est ça. داكشي علاش فيه داك le dégradé, ما درتش le highlighter et du coup voilà, ça capte un peu la lumière. Bon, c'est pas assorti le rouge à lèvres que j'ai mis, mais voilà, pour tester. Donc voilà, c'est sympa. Donc هذا bien sûr je valide. هذا 5 grammes qui est bien بزاف, mais هذا 5 grammes. Les autres je vais vous dire le grammage.
Et ben contrairement à toute attente هذا كيبان ثقل من هذا. هذا فيه 9,3 غرام وهذا فيه 5 غرام. دونك هذا يمكن لومبالاج ثقل من هذا ولكن لا كونتيتي ديال هادو اكثر من هادو. ما بقاوش بزاف لي زارتيكل، بقاو كيلكو زارتيكل اللي هما هادو. دونك خديت دي فار individuels pour les yeux parce qu'ils étaient tellement beaux que je me suis dit waouh, allez soyons fous. Donc à la limite هادو نقدر نجربهم facilement pour le swatch ici pour les yeux. Voilà, c'était la même collection ديال هادوك les rouges à lèvres liquides métalliques. وهاد الثاني هذا وهي هاد لو فير سي اون tuerie. هذا سي ان جونر دو gris bleuté. Donc je vais les swatcher tout de suite. Ils sont vraiment trop beaux. Grattez-moi cette beauté, magnifique. Donc pour le swatch, déjà la pigmentation, rien à dire. Voilà. Et le deuxième, franchement Anna, celui qui me fait craquer le vert هذا. Tellement أنا شتا المانكان دايره بوحدو, il était c'est inhabituel mais c'est une tuerie. Donc Anna غادي limite voilà ce qu'on va faire, on va les essayer direct. J'y vais avec le doigt parce que avec le doigt la coloration كتبان plus. هنا البانسو كياخد لينا لا بودره. Franchement magnifique. Je sais pas vous mais moi je kiffe. Voilà. Tani, on va l'essayer de l'autre côté pour comparer. Ça va franchement ما عندي ما نقول. Voyez la couleur est tue. يعني ما محتاجينش نديرو معاه trop de trucs. هادو c'est des fards à limite qu'on peut mettre tout seul, نحطهم فوق العينين et le tour est joué. Donc هادو franchement je valide. Dernier phare individuel اللي كنتاهم ديك لا كوليكسيون ديال شي وايلد, حتى هو اللي كانت خرجت في هاد الصيف في الموا d'août. Il me semble que c'était dans les tons métalliques parce que gars هادوك la collection غالب عليها les tons métalliques. Une en peacock, bah, ça me fait penser à peach mais des pêches mais la couleur khadedra. Donc voilà, on va le découvrir. Il me semblait que c'était en peau, mini peau, voilà, c'est bien ce que je dis. Et la texture l'iraton, waouh, je vois les paillettes, je dis waouh. Hop, ça va. C'est vraiment sublime. La texture dialo liquide comme j'ai dit, plein de paillettes. Donc le swatch dialo, il faut y aller vraiment mollo. Voilà. En fait هادو c'est la même chose que واحد الوقت كانت خرج واحد لا كوليكسيون كنت وريتها لكم في لو اول ديالي ديال لاشا ديال سولد ايتي. كنت خديت واحد من سيفورا كيجي هو جوست مكيجيش هكا اون بو, كيجي اون توب. هو لي بايت كانوا فيه في لا كولور بلو, هذا فيه لا كولور فير. Vous voyez vraiment ça reflète. Donc on va le tester ma foi, pourquoi pas. Hop. Je me suis démaquillée exprès. Waouh. Vous voyez c'est pareil, هذا كيدار بوحدو et c'est plutôt festif hein, pour les soirées, pour voyez, magnifique. La collection She Wild هي هذه, c'est très joli. انا خديت غير واحد, هما كاين plusieurs couleurs. انا خديت les couleurs اللي ما عنديش. Donc je disais, les fards individuels, franchement je regarde pas. Je m'arrête de temps en temps, je fais ça. Je montre à ma fille.
La texture, franchement, magnifique. Même il y a un Magic, elle valide. On la voit pas le miroir. Un peu comme ça, non? Fais le pouce comme ça. On te voit toujours pas. tu peux me dire sinon. Comment tu trouves? Trop beau. Merci. Enfin, bref, revenons au mouton. Donc, dès que je suis libre, le make-up, je vais donc 1, 2, 3 et 4. Donc, on va voir la suite. Donc, je ne dis pas comme je dis, je pense que je vais l'utiliser plus tard. Et hop, ça sera dans le panier giveaway aussi. C'est un contour. C'est un stick pour le contouring. Bien sûr, fait le bout foncé, le bout clair. Donc, voilà la couleur Diallo Mocha numéro 102. Je vais vous laisser la photo à côté, comme ça vous voyez à quoi ça ressemble. C'est un concealer. Ma prache maintenant. C'était vraiment les derniers. L'article, c'était parmi les derniers. C'est un concealer léger en peau. La couleur Diallo, couleur nude. Donc voilà, c'est pas trop clair, c'est pas, donc je vais vous laisser quand même warm ocre, voilà. C'est le 3 warm ocre. Mais de la collection ma pratique نهائيا, je sais pas واش يكونوا جابوا الرياسور. Et puis خديت هاد l'anti-cerne هذا اللي كيكون على شكل ديال ستيلو un peu clair, même je dirais trop clair, couleur ivoire. هنا سميتو ginger, couleur gingembre aussi, ma foi pourquoi pas. Et voilà, collection Shiglam. C'est un peu plus clair que هذاك اللي موالفه كناخذ انا, كنت موالفه كناخذ وباقا توجور كناخذو. هذاك ديال جيمي ميبلين, la teinte beige rosé. Du coup, خديت هذا un peu plus clair pour mélanger, pour apporter un peu plus de lumière. Donc voilà. خديت هذه la poudre libre هذه. Donc, bien sûr, la poudre qui est connue de tout le monde, la poudre Laura Mercier ou la banana powder pour qu'on met après le fond de teint. هذه ديال Shiglam numéro 103 light brown اللي كتشبه le banana powder, franchement couleur chère. Donc كتجي بحال هكا فيه هاد اللعيبه هنا pour fermer, فيه هاد la protection هنا. Bien sûr, on a la protection et fait vraiment des petits trous. Les باش نحيدو la poudre باش ما يكونش beaucoup de pertes. Et had la houppette هادي pour appliquer la poudre. Anna personnellement je l'applique au pinceau. Mais voilà. C'est pour la poudre. Et puis dernier article, on a les fossiles هادو اللي خديتهم. Volume Drama, c'est plutôt, c'est bien fourni. J'irai plus pour les soirées ou pour un full make-up bien fourni. خديتهم هادو فيهم كيجيو هكا جوج, ما كيجيوش معاهم القط ديالهم ولا لاكول ديالهم, كيجيو في هاد لابواط هادي. Simple à ranger et on peut le réutiliser. دونك فوالا احبائي الغاليين, هذه هي النهايه ديال الفيديو ديالنا. غادي تكون ان شاء الله واحد دوزيام بارتي لهاد لا فيديو اللي غيكون توتو ميكاب ديال لي باليت اللي خديت كما قلت لكم. نتمنى يكونوا عجبوكم لي برودوي اللي خديت. شاركوني في لي كومونتير الراي ديالكم, ومن هنا لذاك الوقت كنقول لكم تبقاو على خير, الى اللقاء.